Chini Kok TV naitongnai joto khapang takhuk tai bukhuk songno haino hai chini Kok TV ni koktwma joto lamsugo. Koktwma rok wngkha thangnai kisa sal swkango 26 Asrambari constituency ni bisingo khopjak Bidyabil ADC village Bidyabil kamingni takhuk Dinesh Debbarma masing kwchangmani jorao chumnani ri kwrwi wngwi kwchangma chawi langma chawi thangmani koktwma. O koktwmano khwnawi thangwi naikha TTAADC haphangni chariphang yakchu adong Deputy CM borom gwnang Animesh Debbarma tai TTAADC haphangni MDC borom gwnang Ananto Debbarma tai thangwi manjakkha Khowai Zonal Vice Chairman borom gwnang Khokesh Debbarma tai Basaibari Sub Zonal Chairman borom gwnang Tapas Debbarmano khobwi Tipra Motha YTF ni tai joto adongsong thangwi manjakkha takhuk Dinesh Debbarmani nukhungo. Salsa ya salnwi ya Tiprasa kaming amchai rogo kwbangma bisi romwino Tiprasa rok masa ya ma nwng ya lama kwrwi twi kwrwi current kwrwi wngwi tongmani tai chathai kwrwi thutai kwrwi tai chumjaknai ri kwrwi wngwi kwbangmano jwngjal wngwi phaimani Tiprasa rok, phiyaba tabukbo Tiprasa rokni o biriman yakhakya. O koktwmano khwnawino halhali 26 Asrambarini TTAADC o chongmari batai kwplai wngnai borom gwnang MDC Ananto Debbarma tai Khulai Champa Hawarni kwplai wngwi ADC o tabuk montri wngnai TTAADC haphangni chariphang yakchu adong Deputy CM borom gwnang Animesh Debbarma song phai naiphaikha takhuk Dinesh Debbarmani nukhungo. Phiyaba Deputy CM borom gwnang Animesh Debbarma sakha, borok tini 10,000 yakheba 10,000 rang borokno yapharwi rikha bujo nok tangnani bagwi. Tai borokni bagwi zonal ni hoite blanket kaitham rijaknai hinwi bo sawi khwna rikha TTAADC haphangni chariphang yakchu adong borom gwnang Deputy CM Animesh Debbarma. O Tiprasa rok masa ya ma nwng ya, ri kutung kwrwi, chumnani ri kwrwi, chanani mai kwrwi wngwi tongmani jorao mo hai kheno lukurokni bwskango thangwi bachakha hwnkhe lukurokni bo tei kisa bwkha santi mano, bwkha santona mano. Haini bagwino tabuk kwrwng kwrwng thaiano kaisa osubida wngwi thangkha ba sak hamya wngwi thangkha, amo hai kheno tabuk bwchalwi tongo montri, neta tai joto leader hinjak tongnairok. Abono nango Tiprasani o thansa, thansano chini kotor jotoni lama. Abono wngkha tabukni situation Tiprasarokni o naharmung thansa. Naitongdi choyakari puilan chini paitha jora chini Kok TV ni bisingtwi o mangpilino. Chwng tini Bidyabil Village Committee o phailaijak Asarambari Bidhan Sabha Kendroni. Omo ADC constituency klaio chini borom gwnang Ananto Debbarmani, bobo orono tongo haikhe. Mo Dinesh Debbarma ni nok, bini buma chini chwngbai bwchalaijak tabuk. Bo thangnai 5 din age kwchangwi kombol rok short wngmani bagwi kwchangwi no lumwi bo thwikha hai se bini family omo nugwi chwng tini MDC saheb bai phailaikha. Oro sub zonal ni chairman Tapas Debbarma tongo, chini zonal ni vice chairman Khokesh Debbarma bo tongo, village ni chairman saheb bo oro tongo, YTF ni Tipra Motha ni warriors rok bo chwng bai o local ni tongo. Chwng kuno khlai maya phano Dinesh Debbarma ni poribar ni gana bwchanani bagwi chwng phaikha. Ebong chini pokho theke 10,000 rupees borokno chwng rwkha. Bini sraddho ba ja ja khlaina nangma bo khlaikha. Plus tei tinta blanket, kwtal blanket, heavy blanket chwng rohornani bagwi bo kok rwkha. Oroni Manoj Debbarma tongo, bono daitto rijak kha je zonal office theke tinta blanket, heavy blanket, a blanket borokno rwnani bagwi. Aswk.